Shalom Amanginang dan Naposo Bulung. Selamat hari Minggu buat kita semua. Kami mewakili Panitia Natal tahun 2021 dan tahun baru 2022 ingin menyampaikan beberapa hal rencana kegiatan mulai dari Advent, Natal, dan Tahun Baru. Tema Natal tahun ini adalah Cinta Kasih Kristus yang Menggerakkan Persaudaraan, 1 Petrus 1 ayat 22. Acara kegiatan akan dimulai dari ibadah Advent pertama, dimulai Minggu 28 November 2021, dan selanjutnya sampai ibadah Advent keempat. Di setiap ibadah Advent akan ada persembahan pujian dari WIK. Untuk jadwalnya sudah disusun oleh seksi acara dan bisa kita lihat di Warta Jemaat. Ibadah Natal 24 Desember ada 2 kali ibadah, yakni pukul 16.00 atau jam 4 sore dan pukul 19.00 WIB atau pukul 7 malam. Perayaan Natal pertama yakni 25 Desember, ibadah diadakan 3 kali dan setiap ibadah akan diadakan perjamuan kudus. Ibadah Minggu 26 Desember dan perayaan Natal kedua akan diadakan mulai pukul 18.30 WIB. Dalam perayaan Natal akan diisi kegiatan dari seluruh kategorial. Ibadah malam Tahun Baru 31 Desember masuk pukul 19.00 WIB atau pukul 7 malam. Ibadah Tahun Baru dilaksanakan 1 kali, masuk pukul 9.00 WIB. Hanya 1 kali ibadah. Di setiap ibadah kita buat offline terbatas di gereja atau tatap muka dan live streaming. Amanginang, panitia melalui seksi sosial akan memberikan bingkisan Natal atau sipalas roha buat anak yang sudah yatim piatu, untuk anak yang sedang menjalani pendidikan mulai dari SD sampai SMA, dan untuk pendataannya panitia akan berkoordinasi dengan Sintua koordinator WIK masing-masing. Seksi sosial juga akan berupaya untuk melakukan bakti sosial untuk eksternal gereja kita. Amanginang, untuk mendukung acara ini kita membutuhkan dana yang sudah dianggarkan oleh panitia seperti yang sudah kita lihat di Warta Jemaat atau di grup WIK kita masing-masing. Jadi Amanginang, mari kita dukung ibadah dan perayaan ini dengan partisipasi aktif dari kita semua jemaat Tuhan. Demikian yang bisa kami sampaikan, kiranya dengan kegiatan ini nama Tuhan tetap dimuliakan. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Amin.
Satu ayat aja ya. Andorang sota tapuka parminggota jumolo mahita martangiang nahohom di rohatabe. Saluhut parhalado hago beserpong pasahaton. Selamat hari Minggu Advent papaton tuhamu amanami inanami naposo bulung nama dohodi parmingguon sedarion di bagas joro nang di bagas na B. Selamat hari Minggu Advent paupaton ma dihamu paralado nami nama kobasi parmingguon sadarion. Kurian itu hatta. Namarlas ni rohado hita saluhutna manomonomu sada ari pesta na balga di huriatta. Ima pesta parningotan di hari hadu tubuh itu hatta Yesus Kristus. Roy banat portibion. Seorang di bara ni pinahan naleai. Asal itu wisita sian uhum ala ni dosai.
Hutomu hami maho Raja Sipalua nanaing roi. Marhite hati ararom tu portibion, gabe dohot mahami jolma pardosaon, dapotan haluaon sian uhum alani dosai. Huparade hami maroha, pikiran dohot ngolunami, lau majakon haroromi. Dang holan manomu haruneni Yesus na sorang tu portibion. Alai tomotomota do nang haruni tu hatta na padu haluni. Ai disido di paujung sude nasa na masa di portibion. Laos disi jalota tupal hanguluan na pinarade ni di bata diaka na porsea di ibana. Maranatha sai Roma ho o Tuhan. Immanuel dongatama debata, marhite haroroni Tuhata Jesus Kristus na tua tu portibion. Nunga mardongu hami doho debata, gabe anak nama hami jala ibana gabe ama di hami. Dang mabiar be hami mamolus di portibion, dongatama debata, Maranatha sai Roma ho o Tuhan. Tapagala malin advent na pawaton. Songot tada ni huaso dohot hamudiaw ni Jesus Kristus, Raja ni Huriay. Atong beta mahita mamuji pasangapot tu hatai di acara permingguan sedarion. Tapahibul, tapasada marohata madohoti permingguan on, marhita tema Immanuel dongata madibata. Ale Tuhan Jehovah dibata amanami. Sahatu homa pamujuan nami dari minggu sedarion. Marsangak maho marhite permingguan nami. Pahibul jala pasada maroha nang pikiran nami laho pasangapok ko. Mari de mahita sian buku ede nomor 45 ayat 1 do ayat 2 posianna anak nii. Baik tu reda
debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot guarni to niparbadia, na tumapalangi dohot tanah on. Amin. Hodo ale Jehovah dihalungut rohaku. Ale debataku, marhabu satu hodo au, seunang pelau, asa unang marsura-sura akamusuku mida au. Dang tahetagamon tarurak manang ise sian akka nama kaposiho. Ali Jehovah, saya pabotohon matuau akka dalammu. Jala ajar hot duau akka bugasmu. Haleluya. Martang yang mahita. Ali amanami jala debata nami. Nama dok mau lihat do hami tuho sian nasa rohanami. Allah disuruh ho anakmu Tuhan Yesus Kristus. Napalon hami sian dosa dohot hamatian. Upang ido hami. Saya patiu jala rajaima rohanami marhite-hite ton di perbadiai. Asonang hu rohanami. Mida hamet meton nai. Urubi hami. Asalam hutada hami ibana Raja Naung Roy, sisa bau ni sadok jolma na dilihat portibion. Amin. Mari dema kita sebuka di nomor 500 ayat 2 dohot ayat 3. Tatangihun ma pati debata di minggu ta sadarion iman atas surat di pati perjulo rori pati pasapuluhan pati perjulo ahudo jahu pada betam ninna debatata dan jadi merakup au benomu dua tam pati paduahon dan jadi ganamu jalan jadi sumanomu manangaha na di beno gijang dohot na di beno tongon rodi na di bagasan aik na di toruni tano yang gotung gabe sisa baun manang sioluan pati patuluhon dan jadi dohonon gorni di bata yang gosoture dalana hona humna dusugot akka namar sineang di guarna pati papaton ingot tamua pabediahon ari minggui dinanom arima ulo hamu nasasiolomu alai anggo ari papituhoni
ari paradianan ni Jehovah di Batam doi. Dan jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang burum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi pangisini hutan hihalap pe na mangebatu hutam ai dina nom ari dori to pada batalangi dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradia doi bana di ari papitu honi di bahenido ubahen na di pasu-pasu di bata Jehovah ari paradian nai jala di perbadiai pati palimahon iko pasangapa mudon natarasmu asa martua ho jala leling mangolu di tano na nilehon ni Jehovah di Batam di ho pati ponopon unako mamunong papituhon unako mangalakup pati pawaluhon unako manako pati pasiyahon unako olo makatidakon hatana sotudu maralauhon donga jelma pati pasapuluhon dan jadi hal yang ani roham bagasinongamu dan jadi hal yang ani roham donga saripeni dongamu manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lobuna manang hodana manang dia pe ugasan ni dongamu behado padok ni debata tupati na sapului odon ahu do Jehovah datam nina debatata pargogo na dosan jala perlimas siluluhod dosani ama-ama tu pinoparna rodi suduk pateluhon rodi suduk pawaton pinoparni akka nasugoro hadiau alai asido rohaku dia akan nama ribu-ribu akan nama holong ni roh hadiau naso mangalau si patiki lima sahatna atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata alui Tuhan debata sai pargugui mahami manulahon lahon bartu patikmi amin. Mari demahita saya buku ede nomor 722 tujolomi tuhakum.
tato poti madu sat tanah godangi tu adopan ni debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami nandi beno gijang. Hodo na patupahon hasesani dosa dihami halak nadangolon marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si meroham dihami akan mengarsakut dosa nami. Saya sahabi matu bagasan rohanami hasesani dosa nami i. Leom matu hami terdim nabadiai. Asonang ganggu rohanami di asini roham. Alai asahot rohanami marhapor siaon lahom manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asahu pasat hami diri nami tuho gawe pilihan na mangulu jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema baga-baga ni debata taringo tu hasesan ni dosa. Songon sitong na manguluaw ninna Tuhan Jehovah. Tung na solomodor hakku mida hamamatean ni parjahat. Nalomodor hakku mida hamumula ni parjahati. Tumadikko dalanna asa mangulu ibana. Hasangapon ma di debata nari gijang. Amin. Mari demahita sebuku Ede nomor 40 sada ayat sada dohot ayat tulu. Tatangihon mahatan debata imatrupu epistel di minggu sadarion. Ima na tersurat di Rom 15 mamuka sian ayat pitu saha ayat 10 tolu. Tajahama marsorin-sorin. Ibaheni masih jakonan mahamu songon pajakon ni Kristus dihita. Bahen hasangapon ni debata. Ayo do hudop nanggabe panguloy dia kana tersurat do Kristus alania sitongan ni debata lao pahoton baga-baga natu akal kuna julu. Alai dipasangap akasih pelebe guido debata alani asini rohana. Songon nang tersurat alani ido pujiokku ho di tonga-tonga di akasih pelebegu jala edehonokku maguarmu. Jala didop di na asing use
marulop-olop ma akka si pelebegu radohot bangsona. Jala dina asing use, puji hamu matuhani. Sude hamu akka si pelebegu, jala pujioni saluhut akka bangso ma ibana. Jala didok si Jesaya demuse, adong masugot urat ni si Isai, jala hema namanggonggomi akka perbegu, tuiba nama makirim akka bangso. Alai gokma di basa-basaot debata napuna pakirimoni tuhamu ragam ni halalas ni roha dohot dame di bagasan haporseon. Asalam sumuruk kamu marpakirimon binar gogoan di tod di perbadia. Ido sahatna. Martua do akan atumangion hata ni debata jala na upiapsa. Amin. Mari dimeta si buku de nomor 700 ayat seda dohot ayat tolu. Tahatidak ma haporsio tei. Songon nah hina tidak ko ni dong atas sa haporsio di sadok portibion rap mahita mendok. Au porsia di debata Jehovah. Ido ama perguna sedusan natum pelangi dohotanom. Au porsia Yesus Kristus. Anak ni debata Jehovah nasasari. Iman na tinubuan si Maria. Nagagabian tunton di perbadia andorang suhabubuan. Ido tu hatta natumon na bernit di panghuman silatus. Nalu na terpajal do ibana di hau pinar silang. Natua tu banua toru dung ditanom. Namula mangulu dari patuluhon. Namanai tu sugo lahun lutu siamun di Jehovah. Amanai parguna satu dosani. Di sibe mana pai mamula sugo tanaon. Mangumi halat na mangul dohot na mati. Aw porsia diton di perbadia. Jala adong sana huria na badia. Huria topan niya Kristen akan na badia. Dohot dihasan dosa. Dohot dihatai na mandok. Mula mangulu sugot dari halat na mati. Dohot yang ulun sudah. Amin. Tabegema. Pujian Kor Wik Betani.
Tikting di Huriata. Parhado kabe serpong pasaton. Selamat hari Minggu, jala selamat mandohoti parmingguon di bagas joro dohot napatu pahon parmingguon di bagasta ganuk marsada-sada. Lau suhutma pasaton nami sian parlado selamat ulang tahun turuas nihuria namar ulang tahun hari hatu tubuh dot namar ulang tahun parsaripion di mingguon. Di ramoti jala di pasu-pasu tuhata mahita saluhutna. Tikting namasa di bagasan Minggu 10 Desember 2021 na parjulung guarni mingguta ima minggu adpen paupaton manang tahun baru parhuriaon di mingguta 10 Desember 2021 masuk mahita tu minggu adpen paupaton tema minggu ima Immanuel dongata ma debata. Napaduahon dana natubu. Naparjulu di hari Selasa 14 Desember 2021 nunga di basa-basahon tuhata sada dana borua tu keluarga Jusak Tison Panbasten Silalahi Inang Prima Agneta Sari Boru Pardede register 0992 alamat Jalan Kampung Dadap nomor 171 Rawabuntu Serpong Wik Sion. Napaduahon di hari Kamis 16 Desember 2021 nunga di basa-basahon tuhata sada dana bawang tu keluarga ni amang Ronald Parlingguman Pangaribuan Inang Nuprina Diwiana Boru Pasaribu register 06 Siawalu alamat Jalan Raya Serpong kilometer 10 Pondok Jagung RT 3 RW 3 Wik Galilea. Tai di pasu-pasu tuata madak danaki suak songoni nang natorasna. Napatuluhon ruas natabba. Mamuka hari Minggu sadarion 10 Desember 2021 di Jalur Huriata do gabe ruas ni Huriata Imana Parjolo. Keluarga Nyamang Erikson Ferdinand Pasaribu, Inang Asiman Despiona Boru Purba. Register 1035. Pidasian Gereja HKBP Simpang Padang Resort Simpang Padang Distrik Tulupulu Riau Pesisir. Alamat Nasida Taman Uwut Indah 6 nomor 30 Lipo Village Karawaci Tangerang masuk Wik Ebenezer. Napaduahon keluarga Sanggam Broncise Purba Inang Silvia Junianti Borusiahan nomor register 1036. Pindasian Gereja HKBP Harapan Baru Resort Harapan Baru Bekasi. Alamat Kapling Perkebunan nomor 284 ART 6 RW 13 Cibodas masuk Wik Philadelphia. Anggian Magabe ruas Namangulu Partondion Nasida di Huriata. Napaupaton ruas Napida. Mamuka hari Minggu sadarion 10 Desember 2021. Keluarga Jepri Utapea, Inang Mimi Malau, nomor register 0 onom-onom Wik Kanan, Dang B tarsurat gabe ruas ni HKB Serpong, alana nasida nunga pida tu Gereja HKB Pontianak, Resort Distrik 20 Walu Deboskap. Napaduahon, keluarga Sunggu Hasudungon Sinaga, Inang Elsa Arta Burusregar, Do Salda Yanakon Nasida, register 0903 Sianwe Kanan, Dang B tarsurat gabe ruas ni HKB Serpong, alana sida nunga pida tu Gereja GKPI Johor Indah Medan, Resort Maranatha Medan. Anggiat ma di pasu-pasu tuhata nasida di Huria Naib Baru. Napalimahon tautan Google Form pendaftaran kebaktian rangkaian kegiatan Natal Doho Tahun Baru. Pendaftaran peserta kebaktian di Pesta Natal 2021 Doho Tahun Baru 2022 marhite Google Form. Torop nina mandohoti kebaktian dibatasi hombar tu aturan protokol kesehatan ima gudangna 200 halak. Tautan Google Form sagihon ma jala jadwal parsagina boy ma taida ditikting naung disagihon di WA Group Wik Tabe. Jala tabereng ma di tabel na ditampilhon di layar.
Untuk lengkapnya bisa kita lihat nanti di warta yang sudah kita terima melalui week masing-masing. Naponopon, pembagian kalender HKBP tahun 2022. Patupau ni huriata do HKBP Serpong do namar sagihon kalender HKBP tahun 2022. Parsagi ni kalender diulahon ganup situasel. Boy ma dihubungi ruas ni huriata situasel nabe. Asaris dapot kalenderon. Molo adong ruas ni huriata namaol dapotan kalenderon dihubungi ma sekretariat. Napapituhon barita Natal. Nunga ditutupon panitia Natal sudah ka partikian namar domu tuaka ulaun ditiki adpen Natal do tahun baru don aka parkur napasa ton pujian boy mata jaha panorangion nang gumajang ititing naung disagion tuhita di WA group Wiktabe napawaluon parmingguon di Bagas Joro rapot parado kabe Serpong nunga manotopon lau patupahon parmingguon di Bagas Joro mamuka mai minggu 10 sia September 2001 dungi rapot parhalado HKB Serpong di hari Selasa 2 November 2001 nunga manotopon mamuka di hari Minggu 28 November 2001 parmingguan pukul 10 WIB gabe pukul 10 WIB parmingguan pukul 2 WIB Marhata Indonesia pukul 10 WIB Marhata Batak. Boy mata jaha panoroyangon nang gumajang dititing nang disagion tuhita di WA group Wiktabe. Napasiahon perayaan Natal ama HKBP Serpong 2021. Mardomu tu pesta parmingguan parningotan ni hatutubu ni tuata Yesus Kristus di patupa do Natal ama HKBP Serpong 2021. Nunga be terpilih sebagai ketua Ima Amang Rudi Hutajulu, sebagai sekretaris Ima Amang Juhari Pangaribuan, sebagai bandara Ima Amang Raya Siboya. Susunan panitia lengkap boy mata jaha di lembar titing naung di sagion marhite WA group di Wektabe. Natal ama HKB Serpong di Patupa di hari Minggu sadarion tanggal 10 sia Desember 2001 pukul 10 pitu WIB. Maringanan di gereja HKB Serpong. Nah sinondangan di tema cinta kasih Kristus yang menggerakkan persaudaraan. 1 Petrus 1 ayat 22. Di polani Natal ama HKB Serpong onma ima asa salut angka ama HKB Serpong lamar si hohot makamulatehon dengan bahasa ni panubuson ni debata dohon marsitutu mamuji pasangapon Tuhani asa salut ama HKB Serpong makilala na salut jolma songon rupa ni debata ikon masih hagolongan marhitengolu siganupari gabe tarpatupa ma parhaha maranggion namar hajaolongan disalut hama HKB Serpong. Bayan ama si tibdangi di Kristus Yesus Tuhatai. Alani dipangidon atas sudi ama HKB Serpong. Gawe parsidohot di Natal ama HKB Serpong sadarion. Anggiat ma Natal ama HKB Serpong nanaing patapatupa. Bayan tau sangap dohot tau hamulion. Puji-pujian di debata jala tau lasni roha dihita salutna. Nomor 10 Padidion Nabadia. Patupuanu Riata do Padidion Nabadia di hari Minggu 26 Desember 2001 pukul 10.30 WIB. Pinangido maturuas ni Riata nanaeng mambuan ni anakon nasida mandohotisa asa diraptorhon ma marhite situa ni Wiktabe. Syarat-syarat naboy taida ma ditikting naung disagihon. Acara parmingguan Pandidion Nabadia, patupahon marhite manghiuton protokol khusus COVID Pandidion Nabadia. Marguru tardidi di patupama di hari Kamis 27 Desember 2001 pukul 10.01 10 WIB. 10 sada laporan pangibation ni sekolah minggu HKBP Serpong. Lau mengajari ya anak kota sekolah minggu maka holongi jolma dohot niatinopani debata nunga di patu paseksi sekolah minggu pakobasion marhite pangibation tu bagasan holong ni piga-piga panti asuhan dohot penampungan pahan-pahanan na terlantar di pahombar do ulanon di nama nomu ari Natal dohot tema holong ni rohani Kristus na pahisaton parhaha marenggion. Sada Petrus, sada ayat 22. Tatoton jala
tap parohaon ma jolo pedio na diser laporan taringot tu ulaoni. Shalom adik-adik. Terima kasih ya sudah berbagi di kegiatan kunjungan kasih sekolah minggu tahun ini. Mau latih juga untuk papa mama dan amang inang para donatur yang sudah mendukung kegiatan ini. Dunia ini akan berarti bila bersama. Dari terang hingga gelapnya malam, semestinya kita bahagia dengan sesama. Hidup ini semakin indah. Lebih dari 100 ekor hewan di shelter Rainbow Sanctuary sudah menerima tanda kasih adik-adik. Demikian juga teman-teman di Yayasan Sehat Ibu Bintaro. Terima kasih untuk sekolah ya. Semestinya kita bahagia dengan sesama. Hidup ini semakin indah seandainya kita saling berbagi. Opung boru di si borong-borong. Terima kasih untuk anak-anak sekolah minggu Serpong, juga guru sekolah minggu, serta semua orang tua anak-anak sekolah minggu. Kami sangat bersyukur kepada Tuhan untuk berkat yang kalian berikan kepada kami. Biarlah Tuhan yang memberkati anak-anak sekolah minggu semakin menjadi orang-orang yang dipakai oleh Tuhan ke depan. Dan juga guru-guru sekolah minggu Tuhan berkati untuk memberi pelajaran bagi anak-anak menjadi anak-anak yang taat dan anak-anak yang baik. Terima kasih untuk orang-orang tua juga yang ikut berbagi kasih dengan kami. Tuhan kiranya memberkati. Teman-teman kita di TK Rehoboth dan TK Pelangi Kasih Siborong-Borong Mauliatin pasat kami di sekolah minggu HKBP Serpong dan orang tua nama Alehon sumbangan nasida kita pelan kasih.
Serpong yang telah memberikan kepada kami bantuan di sekolah PKN Ubud. Kami hanya mengucapkan terima kasih banyak tangan-tangan yang memberikan bantuan untuk kami. Biarlah kiranya Tuhan memberkati semuanya, memberikan rezeki yang berlimpah. Semuanya halo, terima kasih. Terima kasih. Dan teman-teman di Sekolah Minggu HKBP Serpong, mereka semua sangat bersuka cita dan mengucapkan terima kasih. KBK dan abang-abang guru sekolah minggu berharap kegiatan berbagi ini adik-adik lakukan terus-menerus ya, kapanpun dan dimanapun. Semangat adik-adik semua. Tuhan Yesus memberkati. Songonima suara ni tikting di mingguta sadarion, tikting parepengon boy matajaha di laporan parepengon naung di sagihon tu kita marhite wea grup di Biktabe martangiang mahita. Ale Tuhan Jehovah di batanami, nahupor bahami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Nunga hubigi hami nakin taringot tu warta jemaat manang tikting ni hurian nami. Pasu-pasu ma Tuhan, tikting hurian nami, asa sudi mardalan do denggan lau papuji do pasangapon war. Tuhan Jehovah di batanami, martangiang hami tuho, asa dinggan sudi ulaon ni mulai Advent Natal 1 tahun baru. Oma toktong mandungani sasudi perayaan Natal di Salut Portibion. Tarlumubi di hami di Indonesiaon, asa diliap ko Tuhan, ketentraman, keamanan, padau akaparmaran, dohot tahi-tahi rohani perjahat. Alaniu pasatami tuho, pos do rohanami, nahoma toktong mandungani, pamadetanami, pihak keamanan, asa bui menjaga, sudi perayaan Natal do tahun baru, mardalan do dinggan jala aman. Ali di bata amanami, namarhabang so di Banua Gijang, Wasa tami sadari otong tuho Tuhan pamarentah nami na digonggoman ni marhiti Bapak Presiden Jokowi. O matoktong mandongani aman nami presidenon asabui mamarenta jala mangunggomi Indonesiaon asa Tuhan majuon tabbatu dingganna tu ari aneng roh. Asa kami besudi sebagai warga negara Indonesia bersama-sama mendapatkan kesempatan ataupun mendapatkan perlindungan yang sama. Asa sudi marsidohot. Waksongoni pemerintah nami di Bantenon, Omatoktong Mandungani, Gubernur, waksongoni akka wali kota, dohot lana asing aparatna, asa sudi nasida maparwahon hami akka rakyatna na adong di Tangerang Selatan. Ali di bata aman nami namarabang songoni Banua Gijang, pasatami masa dari otong tuho, akayana kon nami na pinasakmu tu kami ganuk marsada-sada. O matoktong mandungani asida, isaranan di bagasan parsikolan, o matoktong mamasu-masu asa dinggan parsikolan nasida, mulunung dapot tikina merumah tangga ho matoktong mangalian akadongan parsaripion, na hombar tulomon dinoham, perlumuwi hami hala Kristen ikon aha porsehaon do tami. Waksongoni Tuhan tu akan nasodapotan kareju dupi akanya kon nami, ho matoktong mangalian akakareju, na hombar tu kemampuan nasida. Suak songoni hami sudi akan atorasna, asa homa toktong mamasu-masu sudi akapak karjiwan nami, baik na berusaha, suak songoni akapar karejo, na usaha lian kusaha na maju, akapar karejo lian karir do jabatan na dinggan, asa sudi boy hami pasangapon warmu na badiai. Suak songoni Tuhan tu akan atoras nami, narap do tami di bagas nami, manang na di luat dia penasida di bona pasukit di desa Nawalu di Sanduk Portibion. Homa toktong mandungani nasida di masa tuana, asa homa toktong mandungani jala mangopa na tua-tua nami, asa nasida pe marlasni roha terlumubi nama dapoton Natal do tobaruon, asa diliauko nasida tong kesehatan. Tuhan di bata aman nami dan bagasan guarnina Tuhan Yesus Kristus martangi hami sudi tu sudi angka pimpinan di gereja ni HKBP
Imasian mulai Polus, Kepala Departemen, suaksongnya Kapadita, Aka Diakones, Aka Bibel Pro, Guru Huria, Duk Sudita he nama melayani di KWP, Kapar Helado, suaksongni Guru Sekolah Minggu, PDR, Homa Toktong Mandungani Nasida, Asa Dinggan Ulaun di HKBP, pelayanan Tardumobi, tambah tunadinggan. Di bagasan sadario Tuhan, marni utami tua kadungan nami, dan di bagasan Parsaiton, na subuhi guaron kami sada persada, Homa Toktong Mandungan Inasida, sarana sida pe opnam di rumah sakit, manang perawatan di Jabu, manang perawatan jalan, Homa Toktong Mandungani, asa tumibu nasida malum, asa boy kami rap duot mamuji dugo, pasangapon guarmu, di parmingguan di Jabu, manang di parmingguan di Garejaon. Tuhan di bagasan ni sudi Tuhan, songon nabinotom Tuhan sonari, di bagasan habiar do bangso do dolma di Portibion ala di namasa, lima penyakit COVID, seadong museu bagi kami, Omikron Tuhan, ala ni Tuhan, tupasa kami tuho, asa ho toktong, pamagohon, sahiti, asa kami buhay mardubu, marlas ni roa, lamu muji do pasangapon guarmu. Satu kinari Tuhan, bigion nami ma barita nauli na pinasehat ni amang pendeta jauh dulu saribu. Bayan ma Tuhan barita nauli, gabi bodon nami mai gabi pasu-pasu, jalau don nami ma diulaun nami giganu pari. Mauliate ma diho Tuhan, mati Yesus Kristus, kupasat hai matang yang namion. Amin. Bagaimana ada pujian sekolah minggu? Puji matu hatta, mari dia mahita saya buka di nomor 44 ayat saya dohot ayat 2. Sai tomo
debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima na manggohi, manugu-nugu, mamudai, mangajari, mangaramoti, ate-ate, roha do pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamu huria na hinaholongan ni Tuhatta Yesus Kristus. Ucaha majulu dihita hata ni dibata. Jamita di minggu Advent na paupaton arianon. Ima na tersurat di buku ni panurirang Yesaya di dupitu mamukasian ayat 10 sahat rodi ayat 10. Songonodo tersurat di sini. Tada halongangan di hatu tubuni Immanuel. Aku ni didok Jehovah madok siahas songonon. Pangido sada tadda diho sia Jehovah di Batam. Pangido siya banua toru manang sian banua gijak sahali. Jalanin nasiyahas ma. Danguluaw mangido. Asaunang hujuni Jehovah. Jadi ninna si Jesaya ma. Watangi ho kamu ma au ale pinopar ni si Daud. Dang do pesai hamu paururu hojolma dohot do debatak kunaeng lujamuna dibaini apala Tuhan isadiri ma mangaleos sadatadda di hamu ida ma gabe-gabe masada na marbaju jala tumubuhon sada anak jala bahenon na magwarna Immanuel. Mantega dohot situak niloba panganonna. Pai madiboto mabolokon najat jala mamilit na denggan. Ay taga sodiboto dadana hidope mabolokon najat jala mamilit na denggan. Tarulang matanoi nani raja ni na dua raja hina biaran munai ima sahana hamuhuria na hinaholongan ni Tuhatta Yesus Kristus Immanuel dongatta madebata ido hapunan manang tema ni jamita dihita di minggu pawatonon manak bigari nai sahab mahita tu pesta hatu tubuh ni Tuhatta Yesus Kristus dongatta ma debata na sungod dia maceri kodot to Immanuel dongatta ma debata na sungod dia madongani hita macari kodon hamu kadongan asa takaslas ni rohatta ida tong molo takas tatadda debata na madongani hita ise mai ima debata pergugo na suhatudusan nato mapalangit dohot tanon haroroan ni ngulu na mermudu-mudu ngulu pardengkan bahasa situ tu jala dengka basana rodi saliling-lilinga ima nama dongani hita debata pergogo na suhatu dosa na lera kolani debata na peduli tu persoalatta
Perduli tu persoalan na tadopi. Sabo-habo hape belgana. Perduli tumara na mangodam-odam nguluta. Perduli. Ima di batatai. Manang nasongod dia pe gawat ni persoalan na tadopi. Perduli do imana. Takkola di si. Perduli do ibana tu persoalan tak nakpe dak taha porsei ibana. Isi muserot to. Mulu dak taha porsei mana saya diuji dok tong asa gabi porsei itu tu ibana. Di sido luar biasa ni kepedulian ni debatatta na madongani hitai. Jala dak kolani. Perduli situ tu deh bana tu persoalatta nakpe marsipa ula-ulahi ta nakpe munafik nakpe tabain boha hebat ni topeng na payas-yas buhit terupani marhite-hite kesalehan manang acara-acara parugamon na tapatupa tunggu perduli mana. Luar biasa do burjuni debatatta naulo madongani. Para si rohana sumurung. Luar biasa sini rohana. Ima debatatta. Nagabe persoalan porseado hita tu ibana idato. Porseado hita tuhagogona na suhatudusani. Porseado hita tu kepedulian nai. Porseado hita tu denggan nibasa nai doh asini rohanai. Ito nama ceriko. Alana ditiki na jami daon hamu kadongan. Oma pakatayon ni debata marhite panurang jasaya tu sada raja na jugat. Si Ahas magwarra. Raja Ahas. Perpolitik na luar biasa no so adang naniatu sabe politiknya. Jala dipakyodo parugamaon gabi kendaraan politiknya. Kok kamu mah? Agama ini dipakai gabi kendaraan politik untuk kepentingan doh keamanan sendiri. Nama saoni mah aladong dua harajaon hobar balonga. Bama dohonku kerajaan tetangga. Ima harajaon Aram, ibu kotana Damaskus. Ima Raja Resin, Raja Sian Aram. Dohot Raja ni Israel Utara. Ima hamu kadongan, Raja ni Israel Utara. Ima Raja Pekah. Ima namar koalisi lau menghadapi invasi penjajahan na pinatupa ni Raja Assyria. Kerajaan Assyria. Ima namar ibu kota di Ninive. Raja na ima Raja Tiglap Leser na batuluhon. Napahebakon daerah jajahan na mo. Jai Roma na dua raja tetanggaon. Ay butido Yahas. Hamu harajau Juda. Markoalisi mahida na tulu. Asa tapasudaon. Raja Tiglap Peleseron. Harajau na Sirion. Asa tau tapin. Alai Raja Ahas hebat dia do paretongan na. Tangulo awin na mana. Tangulo mangalo Raja Tiglap Peleseriba. Harajau na Siriai. Hamu main na mana. Molo songoni alarang dong ako musuh. Jai dihubu mau. Na dua harajau non dihubu ma Raja Ahas. Iko pasuda udohin na. Jai ngai pasuda na di humaliang akahutan na humaliang Jerusalem. Jadi mebir situ tudo. Jadi biaron susah do biar saya di pada udah batama biar siak kita. Ay molunung biar kita odo dalan na parmasuk ni sibolis gabi mangulahud dosa do tazahato kita. Jaya kapardosa sa butulak kana biar ri.
aka perbier mulai dokot di hutanami permudar manuk magwarri mudar manuk ayam potong tersongonima jadi susah do aka perbier nama biar pogos odo nagabe panakko nama biar alani ancaman odo nagabe mamunu nama biar alani mangaramoti nama baiknya odo namang kosivi jala pahataho kala parwarwahon doa kanasing jai roado bieron ido asa berita nauli na pinasahat ni surusuruan itik seorang Yesus di hutan Belem di dok surusuruan itu kaparmani unak kamu babir songonido unak kamu babir tuk si pedau do biero kamu akadongan jadi songoni manang raja Ahason jadi Roma Jehovah di dok kema lau mahoje saya papos marohani raja Ahasi nakpe jol mana so hasea donian rajon alai maburjudi tu hatai papos surhana Ahas ahana hina biara midang nalau masai pos marohaminna ido jadi alai saya turusi mana gudoron jadi habisi ima na tersurat di ayat 10 boti mai asapos roham tu Jehovah pangido matadda siap banua toru pitaho pangido pangidomu adong may taday manak siap banua gicek sahari pitaho taday pangido ma matadda pangidomu asapos rohab tu debata Jehovah inda jadi perpolitik habis wala tongon jadi saya nabadian Israel na may mana rupanya ala ni burjuna dangulo mangido tuk solo daw mangujuni debata inde mana angko pola pendita si oto angko pola malim si oto ngaitor peol pingkol leon pola mebegi na burjudo bah na porsia do rajau ni torido ronan to pelies mai tuk solo do mangujuni debata bahe adu junat debata ini mana to tapi bulus ni rohani debata Jehovah do madokon itu si saya asai pasar jala ido hazahaton HP puasa di dokoni mana songoni nunga adong agenda politik ni mana tuh nunga adong agenda politik ni mana dia mai isuru malau menghadap raja Assyria ibu amma upeti itu si jala upetion siang arta ni bagas soro di pebuat ya kamasa ke dia rupani pasahat Ali Raja Tiglat-Pileser innama asatu makas zahahamumai di dua raja-raja Biddu Saplono mulai ayat 5, 7, 8 dan seterusnya ayat 10 anak muduau umat tong alani hebat di politiko anak muduau raja nami tunguru fi majuau lau fa sudah hundioni dua raja tetang kekon naso haseaoninna bahamu feda iko parangan na torok bobuanun na lau mangalui bukan udah nangir-ngir biaya nih ibu ani mana ma akka masa kasere akka artana si bagesori ipelehon matusan habisi ahimbalan ibu ani mana matong dewa Moloch tu Jerusalem akka patung-patung dewa nasian Assyria ipasong-song mai diinganan na paling paltak di bagas soroi digeser malangkatan di Jehovah digeser mah berkamu mah di dua raja Biddu Saplono ina majahatna jalarak kolani di pelehoni mana do anak tubuhnya sendiri tu api ditutung tu dewa Moloch ima alani ketaatan ni mana rupani tu raja Assyria jadi itu perjahat na sumel di mana rupani songoni mana masaon jala tohodat to na pinasahat ni panurang saya dang nalau masa itu hoina
Ai ujungnya di basuda Raja Tiglat Pileser dua do Raja Pekah dohot Raja Nionni Raja Nasian Aramon hamu kadongan. Iba sudah do rontok go harajauni dibuang go ditabat do harajauna dua hamu kadongan. Habis do tong do melua do tong juda alai istilahnya mampus do tong Raja Ahasimu seyujunga. Ai honauhu berek kamu ma burjuni debata Jehovah madok au sadiri mangaleo tadda tuho leonok kuma tadda tu bang sojuda ai narikota do tadda dihita namaruga mau perikot do tadda hamu kadongan bodoh bekok kamu acugari dang adok tadda ni dalan di Jabodetabek kon songandau sadiri perosia bekasi tu son ngai torok tadda ima hebatna mau lihat mau tadda pitor habo to ado 3 menit dosia jabunami satu gari jauh mata rida luar biasa do tadda udah jala mertua ma akan mangatusia katadda jala susahia do kazol mana gaptek na sobui majahatadda dan boy di sahanang gua pala Google Map rupani borak doi hape au sadiri mangaleu taddaina jala taddaiaha gabi-gabi masada na merbaju molo na merbaju na idokon na di son hamu kadongan didokon do di hata Ibranion almah ima na merbaju na poso na sohabubuhan remaza may adong gotong istilah nasing taringot tu parupuan na sohabubuhan na somanad da bawa molo didokot di hata Ibrani dohot Junani bahasa Alkitabiah danga dok kutad da bawa inna danga dong gope ba istilah na dangaung gope iboton nang gomar Hamlet inna hita matar songoni ma istilah na kamu kadongan danga dong gope kutad da ninna wado perdalan ninni na si Maria tu suruh-suruhan Gabriel ay suadok kutad da bawa gabi-gabi ima jadi istilah na paduaho ni ima hamu kadongan takkolan almah alai betulah ninna molo betulah matong na sumana da bawa alai nga bui matua om parupuan na matua na sumana da bawa dohot parupuan na poso na sumana da bawa alai na pasti didokkom mai almah ninna sayodo di ehet-ehet dongata laeta dohok bawat ta parugama nasim bado perdalan na si Maria ninna dangauk tohoi kecek beluang goi tarinna rupani sudah rohata dangi didokkom mai alana diterjemah didokkom partenos molo partenos apa lapas doi terjemahan ni almah di hata Junani didokkom partenos virgin mai naso manadda bawa ima tadai jala tadai nunga digohi Tuhan debataon di bagasan diri ni Yesus Kristus na tubuh di Betlehem. Jadi memang siap mulanya holam madabu sol matu dosa ngai tur dilibat tur debataru parupuan. Ai ngotamu dong dang nama nalahon ka parupuan nak soalan di parupuan tunggu berdosa bawa isi ada misa betullah. Alai nak saya tapake atong marah dia do menekan akan yo parupuan on. Parupuan do mabena sa berdosa zolma daw. Tuk sok parupuan itong ko berdosa si ada misa betullah. Alai nga soni alani si Hawa baru huma berdosa si Adam alai holam madabu zolma tu dosa itu raha didokon itu ribaga-baga hod debataru parupuan dungi baenok kuma perbedaamu doh boru-borui dainna do tuluhi pino parmu tu pino parra mangalisat tonulum jalat pargutommu tabihunda tu parupuan deh. Jadi songoni do nak si Maria parupuan ini baga-baga pe didokot deh gabi-gabi masada parupuan almah partenos virgin tumubuhos sada bawa
Jala bahenon nama guarra Immanuel. Dongat tama debata. Iro hamu kadongan. Dongat tama debata ninna. Nah, sonari hamu kadongan mulai di roko songoni bohado atong porseado hita na dongat ta debata. Ido hinarikot ni pesta Natal di hita. Asalam takas hapor siauta na dongat ta debata. Jadi ngaung kunana hita marpesta Natal ang kosopor siado hita na dongat ta debata. Tahapor siado na dongat ta debata. Molo tahapor siai. Buado hita bersikap tu debata nama dongani hitai. Targaido. Taleo do ingana di debata nama dongani hitai di Zabuta. Mga raja Zabuta. Taleo do ingana di rohata asai mana bertahta marhabangsa di rohata di nguluta. Manang tak peduli do hita. Manang bersikap tak peduli. Sahirana suara gimana? Jala molong bersikap kita tak peduli sahirana suara gimana Zabuta? Ay lomolomot nama. Alarang gimana beraja, bahita meraja bukan? Hita meraja di mulut ta. Ay semaulo atur-aturan di debat apa? Ay nama hacik na, inna. Adak tarulay ba? Jala memang susah to. Ay dangaw ngidok debata rupa ni dongak kumaho. Alani dangaw masalah siya rupa mo. Dangaw ngijajigod debatai. Tahu. Ay dengan bahasa ni debata sotuk salah mangatusi ita. Portibiom mangatusi manusia pada umumnya mengerti bahwa kebaikan Tuhan Allah itu hanya nampak di dalam bentuk yang manis-manis saja. Akan atong gitong gido. Dengan bahasa di debata. Berek kamu makau pamani halak batak. Molo marupama karaja parhata itu ridotong. Giring-giring makosta-gosta. Hatok mahmu mengiring-giring. Jala hatok mahamu marupa-upa. Itu pinoperro na to. Nauk 10 pitu juba di 10 lalu. Maranak mahamu 10 pitu merboru 10 lalu. Akan atong gitong gidot to. Takki majalah walang. Rebian si berebi. Marsi mora-mora mahamu di Tuhan. Asa jupang anak pertahi. Jala ulu walang. Dohok buruta namora jala pareme. Ay turut to. Hamoraon, hagabiun, hasangabon. Itu to. Anak namar sangat. Itu dah. Jala sudah upamani halak batak sekitar di situ. Bahwa kebaikan Tuhan itu hanya dimengerti dalam soal yang manis-manis saja. Akan ada tabu-tabu itu. Jala macai berpengaruh deh. Tuh kadang Kristen nuangon. Ima penganut prosperity teologi. Teologi kemakmuran. Teologi sukses. Baik itu dah. Angko di penganut di teologi sukses ima. Angko akan porsia anak ide bata. Mamora doi sonang. Karir ni pemacai dengkat doi. Itu rinda dia to. Jaya kena pugus-pugus. Bah. Akka berdosa bulut di. Berek kamu maka perdita ni haga BP pugus-pugus na. Ana belga-belga dosa ni. Angko perdita ni harismatik. Mamora bedo inda to. Basa so mamora. Sok pelean itu resort tu distrik tu pusat suarongi. Ay halahiyo holap pajong cok karajaun na do. Habis si mana perdita. Mate mana itu rinat tajabuna do mangkati. Doh anak ko natagil lengipin mo perdite. 12 tahun doh umurang nga merjasi ito. Halahin apa cuk-cuk karajaun na do. Pang boy hagabepe dia boy. Tapi pindah ho na betul pindah.
hurua. Selesai. Ima prosperity teologi. Jadi mulu adongat to KKR itu riba do kesaksian. Somalnya sebelum jami dari tersongono do kesaksian ini. Saudara-saudara, kalian mengenal saya bahwa saya seorang konglomerat terkemuka di Republik ini. Torino dotto. Tapi tahu enggak? Sebelum aku kenal Yesus, usahaku habis. Terutama tahun 98. Itu. Ngafail itu usahaku. Tapi syukurlah aku mengenal Yesus. Setelah aku mengenal Yesus, saya termasuk 10 orang terkaya di seluruh Indonesia. Ini mana tuh? Itu romat tuh kalak. Tabuna iba. Kalau tidak ada Yesus puang itu orang terkaya iba ina. Itu tuh tabuna. Awang musay na mga kesaksian na songono. Saudara-saudara. Saudara kan kenal saya. Saya adalah seorang atlet pemain bola Piala Dunia. Ini mana tuh? Tapi dulu, sebelum aku kenal Tuhan Yesus, aku hanya dikenal di daerah. Ini mana tuh? Pemain nasional perang doho. Tapi setelah aku mengenal Yesus, mengetur pemain Piala Dunia. Ini mana tuh? Roma sul matu bah tabunai puang. Kalau tidak ada Yesus puang itu pemain Piala Dunia ibena. Mereka lupa apa yang dikatakan Tuhan Yesus. Apa dikatakan Tuhan Yesus, saudara-saudara? Di dalam Matius 16, apa dikatakan? Serigala punya liang, burung punya sarang. Tapi anak manusia itu untuk menempatkan kepalanya pun gak ada. Dangong batal lainnya. Apalagi masuk berpillo. Dengar dong. Anak manusia itu. Padahal serigala punya liang. Burung punya sarang. Angku anak ngisol mai tuksua dongko. Nangku apalah halangulunenna. Mereka mah. Apa kata Tuhan Yesus, saudara-saudara, pada waktu kepada murid-muridnya dalam Injil Matius pasal 16? Hari dokon. Barang siapa yang mau mengikut aku, baiklah dia memikul salibnya dan mengikut aku. Maka luksilang ko. Odo na jojot di halupa hocolma. Ido ada asa di dokon apostol Paulus hamu kadongan di bidutolu, sada korin bidutolu Filipi bidutolu. Di dokon di si. Na jolo iti kisohutat da Kristus sina sangat buawin ni mana. Ay buah mahalak Paris kan? Bahalak Paris tong molo di halak Yahudi om managid ligin warna apang-apang nga magwaryo. Apang-apang. Ibo to hamudo apang-apang. Nga si tiop ordong-ordong. Ido apang-apang. Bang gua ka ruas ni hurie amang helak kumani ano si Pauluson na ito gudang kumangeng gereng-geri gabe helana. Alay dukutan da Kristus ibu ama. Keluar masuk penjara mana? Hasa ngapo kian diau hurajumi do iskubala. Ini mana ya tu siamu do iskubala sirabu do huetongi. Mertibako Kristusi dukomo Kristusi. Nikmat do di mana nak keluar masuk penjara ala ni berita nauli. Dungita da Kristusi. Alay dang nama dok. Kebaikan Tuhan Allah tidak bisa datang dalam bentuk yang manis-manis. Tersongo si Jogboy. Gimana orang terkaya di tanah us? Molojol manuai si Jobi buat kamu do. Aku peternakan di mana? Peternakan di sapi di India. Baik roh kemah. Real estate dakolat di ahon. Dakolat di serpongo real estate nih mana? Dohot do diambut dohot di dia sudah. Industri ini mana ada nabi noto gudang. Alai di bagas sedari habis. Aiti kimerdelani si polisi mau tahu. Ro de mata. Polis, siap dia ho. Ai merah. Merdelani dua ini mana tuh?
Baru mereka na pasok ko si Jovi. Bang gue tong biasa di dah. Ay itong mamora di mana ibeko. Bau ji jo huambil sude artanay yang gorang itu riburai hoin na to. Toy. Buat dah alay ingot. So tungi sama hoho sana. Ini to. Bagus ini mana to. Deal. Ibuat di mana? Ibaga sasadari mata nang ona sapului. Sude habis artanay. Dungi baju pengmusero de mata si polisi. Ngabuai berko kedati pasukak naposokin ne mana? Ai dia do naing hulik-huling ko katini hulik-huling. Ai di boto mana di torleonommu muse. Ini mana to? Coba. Huba ini mana marsahi tanggorang itu ribu rai hoin. Ui, ala itu dah. So tunggu buat toho sana. Beres, ini mana to? Itor malala daging ngau sudi. Olam malala daging ngau roka dongan-dongan na. Mangangguhi, dungi beli pudai. Ay memang berdosa gudang. Goho memang tang nahasea hoin nak kadongan nomuse. Tang mangapuli. Bajai ruinat tay. Ay dia do saya mertanyaan hidup tu jahoba burai ma jahoba aset termate ho. Ini na tahun. Anggo kainan di serpongodang ok songoni kat tu amat jabuda kan. Burai ma de mata set termate ho inna. Ay naritigo ho. Ay mulo tazalo na tonggi dan jalo tanah baik. Debata mangaleon. Debata buat pinuji makuara. Wah, luar biasa. Ujungnya 2 hari lopit muse sinamok nai. Songoni do hamba kadongan. Nah, dongat tama debata tonggo paluason na do hita medelani napait. Ayalani COVID-10 siau peda tu ngong merpilih-pilion. Anggotu pendita ni HKBP tak pola dohot. Kona COVID tangadongi. Padi tapi kapala departemen merturia petongku lewat do to. Alai holani do beda na. Boado hita mengadopi do to. Molo tadalani penapait alani COVID-10 siaon atik tumbuh harum muse omikronon alai sayunang ma saidao mai molo tung rope. Boy tadalani nguluton di bagasan dami ni debata na sumurung yang melampaui segala akal itu. Ay do hebat ni dami ni debata na sumurung ni melampaui segala akal tang niat tusan. Ngamat cai paet ni dalanan. Alai boy tenangi bemedalan buti di bagasan iman, ketaatan, kejujuran, doh kesetiaan. Nak pesongoni boratna. Ala persea bahwa Tuhan dapat bekerja sama dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan bagi siapa saja yang percaya, yang mengasihi Dia. Romuelu ayat 20. Di Romuelu ayat 20 didokodoi bahwa Allah dapat bekerja sama. Di hata Junani didokon sun ergon. Sianido hata sinergi bahwa Tuhan dapat bersinergi dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan bagi siapa saja yang mengasihi Dia. Oh betul. Jadi songoni itu tujuan ni Natalon. Ay wado marlapatab do Natal di hita. Batut tu marlapatab do dua saung gabe-gabe kan. Iya si dua sadohot tita deba Natal keluarga macam-macam tohodoi. Alai apakah Natal yang sesungguhnya, makna Natal yang sesungguhnya ada dalam diri kita? Itu. Molo ahado arti doh makna ni Natal na sesungguhnya do sumai doh Kristus. Ayaw golapatan ni Yesus di nguluta. Itu. Angko somerlapatan do Yesus di nguluta. Panatal tai kecep baluang gusudei omong kosong. Nonsense inda di hati Inggrisna. Itu kecep baluang. Omong kosong gue.
Alai mo nomor lapatan do Kristus Jesus di ngolutta, Immanuel dongata madebata angkon. Jadi do lapatan ni Natal, mo nomor Natal mahita rupani. Do lapatan ni Natal dihita ima. Arti Natal adalah, Natal yang berarti adalah perayaan Natal yang memantapkan pemahaman dan penghayatan kita akan kasih Allah di dalam Yesus Kristus. Marlapatan do Natal 2021 dihita mololam mantap lebagas pangatusiota doh penghayatata diholong di rohani di bata di bagasa Yesus Kristus. Kolok tapi inang lam mantap ma tua mata. Tu pangisini jabuta ya anak kota. Tu simatua tu natorasta lam mantap ma. Alangai papatar debata holongi rohana di bagasa Yesus. Songona di dokon di penyair, adok penyair hala Inggris do. Idokon each day I love more than yesterday ninna. Lebel gado holongi rohaku tu ho bapa sia sinaktuari. Ne mana tong? Jala holongi rohaku tu ho mersugut umemet dope holongi rohaku si saunari. Anggo mersugut lebel gado pe. Ne mana tong? Enggo pola doh inatamat dokon itu iba. Lebel gado holong rohku tuh papa. Ubel gado holong rohku tuh nuaing sedari usin natuari. Jala holong rohku si saunari pe met do pe umerti baku holong rohku tuh sugut na. Dungi di rokona mata musa itu hosongoni. Idokoni anak kota songoni musa itu hita. Tajari mado. Inaksi madua. Ubel gado holong rohku tuh hosonari sian natuari. Ni musa ba? Odo Natal. Alai molo kortai edeta liturgita si pajojorota jamita niona kahiasan Natalon pernak pernik Natalon. Molo setaba holong rohatta tang lembir tumbuh holong rohatta berarti gagal lo Natal tahun 2021. Omong kosong gue Natali. Salai kecek beluang kui. Mulurak tababa. Kolongi roh ada. Itu dah. Ia sui lembar picur rupani. Lembar dua hita lemago. Lembar esut kolongi rohai. Bah, dang beda. Dungin apa dua hon. Lapatan ni Natal di hita mulu Natal hita ima. Mangaleok kesempatan tu dirita tu keluarga menikmati sukacita Natal. Iku marlas ni roh ado hita tunda di pesta Natal. Dangalani makanan na istimewa doh minuman na istimewa. Dangalani pakaian na dumengkan. Daw. Dangalani hadiah na dumengkan. Daw. Dangalani merpu nasa keluarga daw ibadah nator siba dang disi dakolan sinterklas daw ai di pare tahun itu hita marlas ni roha mahamu totong di bagas Tuhan ini pare tarui patikoi dakyada manutolas ni rohani hal Kristen kana porsea diri ni mana do respons ni mana do tu stimulus tu keadaan na masa manutua ni mana marlas ni roha do manang mararsak ni roha rap do natangisi manangi dang berarti dang mungkin halak Kristen dang marlas ni roha terus marlas ni roha dangi bodoh sifata halak Kristen ni tangis rap do dengan natangisi itu persaudaraan jalan perpudi. Ima lapatan ni Natal dihita molo sikok bohal partodio dihita nuaing lau mamasuhi tahun 2022 na sotaboto songo dia rumanga. Dangok taboto songo dia rumangi tahun 2022.
dak tabotoi. Na pasti taboto debata Arab dohot tita Immanuel. Polanido. Ay songko pehita naung medele di tahun 2022 dang ngope. Alay nga dapot tabohal sonari. Selama pesta Natal dapot tabohal. Bekal spiritualitas. Sehingga kita mantap melangkah memasuki tahun 2022 yang kita sama sekali tidak tahu bagaimana keadaannya nanti. Keadaan rumah tangga kita, keadaan usaha kita. Ngai bigi hoja mitao. Nunga di bigi hoja mitao. Hama patu paumuan no dosugut. Immanuel de batarak dohot tita. Buado hita pada dihur roham. Asa gabi marhabang sa imana di ngulum di rumah tanggam. Dohot di komunitasmu. Di pasu-pasu di batama hita. Amin. Mauliate madiho ali di bata jahuba. Nauk pasahat ton hatam Tuhan. Di paingot todo Immanuel. Hodorap dohot tami. Urupi hami marhapo satu hosabing. Asa huleo kami inganat di rohanami diho asa marhabang saho di ngulu nami. Marhabang saho di jabu nami. Marhabang saho di hurian. Marhabang saho di pelayanan nami di tonga-tongani masyarakat bangso. Dohot ulaunan. Pasu-pasu mahami saluhut na martangiang jalanau bigi hatam ariano. Marhiti Yesus Kristus. Amen. Hamu akadongan. Tajak komahatan ni debata marel dehita uhut bapungu peleata. Sombara
ma di Tuhani na upasahaton hatanay tu hita huriana di minggu Advent na paupaton sadarion. Namano say rohatta sarade hita tuktong dungo jala masihol di bagas sa Tuhani. Ay na Roma ibana tadok ma Immanuel dongatta ma di bata. Tajalo mahagugon na siya Tuhani marhite toddi na toddi perbadia. Asa say tuktong rade rohatta manumunomu haror ni Jesus Raja si paduay. Immanuel dongat tamadebata. Maranatha sayro maho Tuhan manopot hami jolma pardusaon. Asa dapotan halua manhami sian harorom tu pertibion. Utom-utom hami maho Tuhan di bagasan haporsian nami. Asalas ruangan nami majakon ho sorang limunan nami. Molo sangonido pakirimot tadi haroroni Jesus Raja si paluai. Tapahigul marohata manumunomu ibana. Ikong kohat do nasarura jala parejeto nasa dolok do butul-butul. Jala gabe na hordop do namarnakok tuan. Jala gabe rura tang gurung ni dulu. Tapasama peleat tuhara jaun di debata martang yang mahita. Ali di patama namin na di banua gijang horo haruran ni saluhut si leon-leon na dengkad dohot na sa ulibasa na mauliutus. Hupasatami masyan na nilaw mito hami pelean nami tuho. Say jalo may gabi wap na hudjus di julum. Paso-paso may jala ramoti asa huprahasya kami peleanon. Pati bulhok karajaw mo dito nga tunga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim asalam mudat hutad dahami godang ni sileolo mi tuhami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan di matama nami para si roha. Hasangapon hamuliaw doh puji-pujian ba di horo di saliling na. Mauli ate marohan nami di ho ala ni asin ni roham dot holong ni roham. Ay disuruh hodo anakmu na sasadaya sa malua na ginungkuman mu siya dosa nabi. Namarlas ni roha do hamin yang dibagasan haserepon ni roha marningot haroro ni anakmu dohot hapapatar na tupertibion. Ali Tuhan Yesus Kristus anak ni debatana mangului pinuji maho ala ni asini roham. Ala dipatuturu ho dirim gawe saur ho Tuhani jol manalea. Asa malua kana pinilit musia dosa nabi. Marlas ni roha do hamin waing jalamone ate roha nami marningot harorom mangibati hami. Saya topo mahuriam jala pature maing baini nganamu. Bongoti maroha nami perbadiai jala patiur masalunai. Marhite sodang ni berita nauli. Asa hubas sabi paimahon harorom na sangapi. Saya pasu-pasu manamang kongkomi hami dohot saluhut raja ni halak Kristen. Saya sodangi jala pasu-pasu masaluhut pedita guru situa evangelis dohot akan apaturehon na marsahit. Asa margogo na sida mangaramoti huriam. Saya sungkuli mahami tu hamu baun ni roha na tutu.
Apu 5 kana marsak rupiah kana tergogok dohon na marsahit. Saya patiur malakkan ya kana lau mati. Asat orang rohana manopot hasonangan na seliling-nililing nai. Saya topok madongan nami na dihahulumun. Pabicar mabarita na ulitu na sida asalam tabba akan aprosea dohon na pasangat pun ho. Diari harorom na sangapi. Amin. Aliaman namin na di Banua Gijang. Saya pinarbadia magwarno. Saya Roma harajaumu. Saya sau malomoni roham di Banu Tongosong na di Banua Gijang. Leo matuhami sadari on hangu 2 siap hari. Saya sama dosa nami songo panesa nami di dosa nidongan nomor dosa Tuhan. Unak kami to gihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Hamuhurian ahina honongat jalan tinubus mitu hatta. Mula mahamu di bagas hadami. Jalo hamu pasu-pasu siat debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sotak Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopak Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasor homadamena tutup dim. Hamu hurian itu hatta nungasiru permingguan ta ariano. Alaidang maruzung asini roha dengan bahasa di dewata anu pangarmoti onna dihita. Mula mahita di bagasan dame. Selamat Advent madihta saluna. Selamat Advent. Horas ma.
Udah bisa itu. Mantap.